Herzlich willkommen, bienvenue. Nous avons le 9 janvier 2022 un match, un Charity Game am 9. Januar 2022. Warum sage ich das? Es ist ein ganz spezieller Match. Es geht um eine Spende für Damweg 15. Le Damweg 15, peut-être que vous connaissez cette fondation für die Stiftung, die ihr kennt. Wenn nicht, dann ist bei mir die Leiterin von der Damweg 15, Susanna Hurni. Herzlich willkommen. On ne sait pas effectivement qu'est-ce que c'est exactement cette fondation Damweg. Was ist ganz genau die Stiftung Damweg? Wir sind eine Organisation für Menschen mit Beeinträchtigung. Wir haben rund 60 Wohnplätze, unterschiedliche Wohnformen und haben 100 Arbeitsplätze, über 100 Arbeitsplätze in den Abteilungen Montage, Metallbearbeitung, Reinigung, Wäscherei und Gastronomie. Alors on aura l'occasion durant cette petite présentation du Damweg de vous faire part un petit peu des différents départements qui sont présentés avec des ateliers pour des personnes qui ont un handicap, avec des possibilités de faire du nettoyage. Qu'est-ce qu'il y a encore? Il y a du montage, il y a de la blanchisserie, de la gastronomie. En parlant de gastronomie, moi je propose que l'on aille faire un petit tour après dans la cuisine. So, wir werden jetzt hochgekommen, aber zuerst würde ich gerne wissen, wie wichtig ist so ein Charity Game für die Stiftung? Quelle est l'importance pour la fondation d'un Charity Game? Ja, wir freuen uns natürlich unglaublich über die Partnerschaft und die Spiele sind wirklich ein grosses Wochenhighlight für unsere Leute und wir haben einige ganz grosse Fans hier im Damweg und für die Stiftung ist es eine gute Gelegenheit, uns auch dem Publikum ein bisschen näher zu bringen. Magnifique collaboration entre le Damweg et le HC Bienne et sachez-le, il y a quelques fans au Damweg, on aura peut-être l'occasion de les rencontrer également. Mais nous, allez hop, c'est direction cuisine. Plus de 100 places de travail sont proposées à Damweg, dont notamment la gastronomie. À mes côtés, j'ai Adrian Murray, qui est le responsable des prestations de services, Leiter von der Dienstleistung. Adrian Murray, es schmeckt noch echt gut, muss ich sagen. C'est vrai que ça sent bon ici. Von wie vielen Mahlzeiten reden wir? Für wer sind die gemacht? Pour qui est-ce que sont faits tous ces repas? Also wir produzieren hier 220 Mahlzeiten, sowohl für unsere Bewohnenden wie auch für unsere Mitarbeitenden. Zusätzlich beliefern wir 3 Kitas. Und wir bieten auch externe Caterings an. Nach Anfrage machen wir das sehr gerne machen. Ja. Okay, donc il y a pas simplement de demande également au niveau du catering, qui peut être aussi livré par le Damweg. Il y a environ 220 repas qui sont faits aussi bien pour les habitants ainsi que pour les résidents de ce domaine. Et puis, eh bien, la possibilité aussi de livrer 3 crèches. Es duftet ein peu echt gut. Also, was gibt es im Menü? Qu'est-ce qu'il y a comme Menü aujourd'hui? Heute gibt es eine feine Pizza. Können wir sonst gerne in die Küche schauen. Wir können schauen, aber wie wichtig ist auch das für die Leute, die hier arbeiten, in der Küche? Warum ist das so wichtig, in der Küche zu arbeiten? Quelle est l'importance pour certains résidents de travailler à la cuisine? Es ist so, dass unsere Mitarbeiter mit Beeinträchtigung hier sehr aktiv mitarbeiten, kreativ mitarbeiten und durch das eigentlich im ganzen Arbeitsalltag eine gute Teilhabe haben. Donc c'est vrai que l'avantage pour les personnes qui ont un handicap et qui travaillent aussi dans le secteur de la gastronomie peuvent être créatifs et puis justement montrer de quoi ils sont capables au niveau de ce qui se passe en cuisine. Allez, on va regarder. Gerne, ja. Okay. Alors, j'ai l'impression, Adrian, que la structure de travail, le déroulement ici en cuisine est important. Die Struktur, Abläufe, Küche ist ganz wichtig. Ja, das ist so. Wir haben täglich unsere Rapporte, wo wir dann die Arbeitszuweisungen machen. Wie zum Beispiel hier, wo sie jetzt gerade Zutaten schneiden für Pizza, Gemüse und der Pizzateig machen. Exactement. Donc c'est vrai que le déroulement du travail, eh bien, il est donné à l'occasion d'un rapport qui se fait tous les jours pour savoir bien qui devra faire quoi. Ici, par exemple, couper les légumes ou surtout pétrir la pâte pour cette fameuse pizza aux légumes. Ja, Susanna, jetzt haben wir gedacht, wir müssen die Jacke anlegen. So, ein petit peu frais, ça pique un peu pour faire une promenade. So, Promenade ist ganz wichtig für gewisse Personen, die im Damweg sind. C'est vrai que c'est assez important, la partie promenade, hein, pour certains résidents du Damweg. Ja, das ist genauso. Vor allem für Leute, die kleingeschränkt sind in der Mobilität, ist es wichtig, dass wir mit ihnen rausgehen und auch außerhalb des Damwegs Aktivitäten machen. Alors, certaines activités sont importantes, justement, de sortir, puisqu'il y a des personnes avec un handicap assez lourd. Ça leur permet de sortir du Damweg et puis de prendre la température un petit peu fraîche. Sehr gerne, aber das tut gut. Gell? Das macht nichts. Unbedingt.
Also Susanna, ich bin froh, dass wir jetzt drinnen sind. Es ist ein bisschen wärmer. Nous sommes dans la blanchisserie, donc c'est logique. Il fait un petit peu plus chaud. La Wäscherei muss ein bisschen wärmer sein. Ganz tolle Anlage, muss ich schon zugeben. C'est wirklich ein Equipement absolument moderne. Das ist ganz etwas, was wichtig ist. C'est important. Hein? Ja, vor allem die Ausstattung bietet vor allem die Möglichkeit für eine hohe Mitwirkung im Arbeitsprozess für Menschen mit einer Beeinträchtigung. Alors c'est vrai que c'est important d'avoir un équipement tout à fait moderne qui permet justement aux personnes qui travaillent en blanchisserie d'avoir tous les moyens à disposition pour les aider dans ces tâches. On va regarder ceci un petit peu plus en détail. On l'a dit, Installation de pointe. Und ja, wenn man so eine ganz schöne Installation hat, gibt es auch sicher sehr viel zu tun. Alors on parle de combien de quantité de linge sale? Das ist ja so, da gibt es einiges zu tun. Wir verarbeiten pro Tag 1 Tonne Wäsche verarbeiten. Das für unsere Kunden, das sind sowohl natürlich unsere Bewohnenden, das sind aber auch die Hotels, Gastronomiebetriebe, Industriebetriebe. D'accord, donc il y a à peu près 1 tonne de linge sale qu'il faut ici, il faut s'en occuper de ce linge sale qui provient de l'industrie, de la restauration, également aussi des pensionnaires de Damweg. Und eben, es ist ja top moderne und das muss auch so sein, das hilft auch die Leute, die hier arbeiten. C'est vrai que l'installation qui est très moderne est utile pour les personnes qui travaillent ici à la blanchisserie. Das ist ja so, top modern. Was wir hier hinter uns jetzt sehen, das ist ein Teil der RFID-Anlage. Es ist ja so, wir haben Textilien, die wir chippen, die gehen über eine Antenne. Und dann kann ein Mitarbeiter mit einer höheren Beeinträchtigung sehen, wo er das entsprechende Textil reintun kann. Donc tous les objets qui sont lavés ont un petit chip. Ce chip permet aux personnes qui travaillent à la blanchisserie de reconnaître où exactement il faut laver quoi. Raison pour laquelle vous voyez ici par exemple à 60 degrés, comme ça aide à mettre dans le bon bac. Ohne das System wäre es schwierig. Ja, ohne das System wäre es schwierig und das ist eine grosse Unterstützung. Und das tut eben auch, wie gesagt, Menschen mit einer höheren Beeinträchtigung die Chance vermöglichen, dass sie am Arbeitsprozess teilnehmen können, dass sie bei uns tätig sind. Un système absolument indispensable qui permet à ces personnes avec un handicap peut-être un petit peu plus lourd de tout de même pouvoir travailler. Wir können jetzt mal schauen, wie das Ganze gewaschen worden ist. Sicher. Ist schon trocken, nehmen wir jetzt mal an. On va regarder maintenant un petit peu plus loin. Wir sind jetzt in der Sauberzone. Das heisst, unsere Wäsche ist jetzt aus der Maschine gekommen, ist in den Tumbler gegangen, ist mit dem internen Lift rauf und jetzt sind wir im ersten Stock. Und in unserem ersten Stock werden jetzt unsere Textilien noch weiterverarbeitet. Das heisst gemangelt, bügelt, gefaltet nach Kundenbedarf und schlussendlich zum Transport bereitgestellt. C'est vrai qu'on est arrivé depuis la partie où il y avait le lavage, le tumbler. Maintenant, on est au premier étage, ici au Damweg. Et puis, ça permet justement de faire en sorte, par exemple, de prendre des serviettes, de faire en sorte de les aplatir, de les plier. Non, c'est pas moi qui vais faire ça, das mache ich sicher nicht sauber, mais für das Spezialistinnen, on a des spécialistes en la matière. Also Miriam, jetzt hast du mit Servietten zu tun. Was ist wichtig zu wissen, dass das gut rauskommt? C'est quoi ce qui est important pour que les serviettes viennent vraiment bien pliées? Also wir müssen da die Naht schön ausschleichen, dann schön hellen tun. Und dann ist wichtig, das Programm richtig einstellen, das ist kommt der Wäsche. Donc ce qui est important, c'est de faire en sorte que le bourg soit bien plat, bien mis, bien positionné ici sur cette bande et faire en sorte que le programme soit adéquat pour que le tout ressorte en pleine forme de l'autre côté. Une chemise du HCBN, EHCP, Hemli, hier, die ihr seht. Patricia, du bist zuständig für das ganze Glätterei, was Hemli anbelangt. Auf was muss man achten? À quoi est-ce que l'on doit faire attention lorsqu'on repasse une telle chemise? Man muss schauen, dass die Hemden schön auf dem Bügel sind und natürlich den Kragen schön runter und einen Knopf zu. Sonst, wenn er reingeht, gehen sie runter und das wäre ja schade für die Hemden. Effectivement, c'est important de faire en sorte que le col soit bien positionné, que la chemise tienne bien sur le cintre. D'ailleurs, on a fermé le bouton, comme ça évite à cette chemise de tomber. Ok, tu veux die Sache loslegen? Hein? Ja, c'est parti. Da tun wir den Knopf drücken. Also ein T-Shirt zusammenfalten ist nicht sehr einfach. C'est vrai qu'on a toujours de la peine à faire en sorte de plier un T-Shirt. Manuel, erklärst uns, wie läuft das Ganze noch? Comment ça fonctionne? Du musst das Brett drauflegen und dann tust du es so gerade herlegen. Du musst es so gerade zusammenlegen, dann tust du es so. Das ist gut.
Voilà, exactement. Donc la solution, c'est d'avoir la petite planche qui fait en sorte de plier comme il faut grâce à l'aide de manuel ces t-shirts. Jetzt sind wir wieder draußen, es ist ein bisschen kühler, nicht mehr so warm wie in der Wäscherei. Jetzt sehen wir gerade eine von unseren Reinigungsequipen, die sich gerade auf den Weg zu unserem Kunden macht. Alors c'est vrai que c'est aussi une activité du Damweg, une équipe de nettoyage qui va se mettre en route pour aider ses clients justement pour faire en sorte d'aller faire des nettoyages. On a d'ailleurs Stéphane qui lui est l'une de ces personnes qui va partir pour ces nettoyages, mais neben uns ist der Stefan, der uns wieder erklärt, ja, in welche Richtung geht es eben für die ganze Reinigung. Ich habe jetzt noch einen Rückenstaubsauger dabei, Mopstangen haben wir dabei und einen anderen Staubsauger noch. Das sind wir alles ins Auto einladen und gehen richtig reinigen. Dann haben wir noch ein Grossraumbüro zum machen. Ok, d'accord. Donc c'est en fait des grandes surfaces de bureaux qui vont être nettoyées grâce à tout le matériel que Stéphane va prendre avec son équipe. Et il y a des aspirateurs, il y a tout le matériel de nettoyage. Et donc, Loco, je te laisse aller avec ton matériel. Das war ein kleiner Einblick in die Stiftung Damweg, un petit aperçu de tout ce que fait la Fondation Damweg. Susanna, 9. Januar 2022 geht es Spenden. Il y aura un match de charité le 9 janvier 2022. Was werdet ihr machen mit Spenden? Qu'est-ce que vous allez faire à tous ces dons? Ja, wir haben nächstes Jahr ein 50-Jahr-Jubiläum und wir wollen zu diesem speziellen Anlass ein Ferien- und Ausflugsangebot lancieren und dann einen kleinen Ferienkatalog machen, wo unsere Leute auch herauslesen können. Parfait. Donc 50e anniversaire de la Fondation Damweg en 2022. L'idée avec tous ces dons, c'est de faire un catalogue de voyages avec les résidents qui vont pouvoir ensuite choisir leur lieu d'excursion. Je vous rappelle donc que c'est le 9 janvier 2022, c'est un dimanche, an Sonntag, der 9. Januar 2022. Besten Dank, c'était la Fondation Damweg, mais c'est Stiftung Damweg.